Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. June thla nikhat, nikhat ni Baibal Thiang relnak Peter kuathnih a ngan pakhat, a hme pahnih in pasarih tiang. Pathian nan hngalhnak thawng le kan Bawipa Jesuh Khrih nan hngalhnak thawngin vel le daihnak cu tlamtling tein nan ta si ko hna seh. Pathian sunparnak le ṭhatnak i hrawm ve awkah a kan kotu kan hngalhnak thawngin Pathian ṭihzah in nun awkah kan herhmi thil vialte cu amah Pathian ṭhawnnak lila nih cun a kan pek. Cuticun a ngan ngaingaimi le a sung ngaingaimi laksawng a kan kamhmi cu a kan pek i cu laksawng a kan pekmi thawng cun a kan hrawkhralh khotu vawlei pumsa duhnak chung hin nan luat kho lai i Pathian sining cu nan i hrawm kho lai. Hi ruang hrimhrim ah hin nan zumhnak i ṭhatnak chap kha fakpi in i zuam u. Cun nan ṭhatnak ah khan hngalhnak i chap u. Nan hngalhnak ah khan mah le mah i uk khawhnak i chap u. Mah le mah i uk khawhnak ah khan in khawhnak i chap u. In khawhnak ah khan Pathian ṭihzahnak i chap u. Pathian ṭihzahnak ah khan unau bantukin i dawtnak i chap u law unau bantukin i dawtnak ah khan zawnruahnak i chap u. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan 12 a hme pakhat in 12 tiang. A biatlangpi dum rianṭuantu hna bianabia. Cun Jesuh nih tahchunhnak bia in a chimh hna. Aa thawh i mipa pakhat a rak um i cupa nih cun mitsur dum pakhat a rak ser. A kulh i mitsur nennak caah khur a cawh i ralvennak inn pakhat a sak. Cun a dum cu mi kha a hlanh hna i khualtlawn ah a kal. Mitsur thei kha lawh a cut tikah a co hnga ding a simi va lak awkah a sal pakhat kha a thlah. Dum a hlanhmi hna nih cun an rak tlaih i an rak velh i zeihmanh pe loin an kirter. Cu tikah dum ngeitu nih khan sal dang pakhat a thlah ṭhan. A lu ah an rak tuk i ningzak ngaiin an rak tuah. Dum ngeitu nih cun sal dang pakhat a thlah ṭhan i an rak thah. Cun a dang tampi kha cu bantuk cun an rak tuah hna. A cheu cu an tuk an den hna i a cheu cu an thah hna. Tlaih dingah a tangmi cu dum ngeitu fapate, aa dawh ngaingaimi lawng kha a si cang. A hmadung bik ah a fapa cu dum a hlanhmi hna sinah cun a hei thlah i, "Ka fapa hi cu an hmaizah ṭheo lai," tiah a ti. Sihmanhsehlaw dum a hlanhmi hna nih khan, "Hi pa hi dum ngeitu fapa a si. That u sih, dum hi kanmah ta a si lai," an ti. Cucaah a fapa cu an tlaih i an thah i a ruak kha dum lengah an hlonh. A si ahcun dum ngeitu nih khan zeitindah a tuah hna lai? A ra tlung lai i a thah hna lai i dum kha midang a hlanh hna lai. Cathiang chungah innsatu hna nih santlai lo tiin an hlawtmi lo cu santlai bik ah a cang. Cu a tuahtu cu Bawipa a si i khuaruahhar a si kha kan hmuh, tiah aa ṭialmi hi nan rel bal lo maw? tiah a ti hna. Judah upa pawl nih khan hi bianabia cu kanmah a kan chim hnawhchan ti kha an hngalh caah Jesuh cu tlaih an timh. Sihmanhsehlaw mizapi kha an ṭih hna caah an kaltak. Bawipa thawngṭha bia a si. Ka tlantu a dawtnak a thuk i a sang i kan hna pheinak in ka rak sung sual tawn i siseh kham kai fiang hnu cun lawmnak i amah cu a zungzal ka thangṭhat lai. Hallelujah, Jesuh Khrih ka ngei hnu cun a sung e a sawi khun maw Bawipa. Cham kho lo a dawtnak i kei misual a ka cawn a min thang. thangṭha si ko seh. Nemtein an au lio ah Jesuh cu kawl u sih. Caan ṭha kan ngeih lio tiah cohlang u sih. An hngah ko rih Jesuh nih vailam in na sualnak cu kaltak in van ve cang. Hallelujah, Jesuh Khrih ka ngei hnu cun a sung e a sunglawi khun aw Bawipa. Cham khawh lo a dawtnak in kei misual a kan zawn a min thangṭha si ko seh. Nang le kei sual ruangah thihnak fak bik a tuar. Dawtnak vial lak ah sung bik Jesuh dawtnak. Misual kei ca a sung khun nunnak tling ka ngei cang oh hallelujah amen. Hallelujah Jesuh Khrih ka ngei hnu cun a sung e a sunglawi khun maw Bawipa. Cham kho lo a dawtnak in kei misual a ka cawi a min thangṭha si ko seh. Nemtein an au lio ah Jesuh cu kawl u sih. Caan ṭha kan ngeih lio te ah cohlang u sih. An hngah ko rih Jesuh nih vailam in na sualnak cu kaltak in van ve cang. Hallelujah, Jesuh Khrih ka ngei hnu cun a sung e a sunglawi khun maw Bawipa. Cham kho lo a dawtnak in kei misual a ka cawi a min thangṭha si ko seh. A ka cawi a min thangṭha si ko seh. Fingreicet Deirel Arfisen A ṭialtu Sawtissa Pating Fatima Bawinu Mary muisam a kengmi milem kha Khrihfa tam deuh nih an hmuh bal cio ko lai. Hi milem cu 1917 kum ah ngakchia pali hna nih an rak hmuh ningin an khuarmi a si. Milem ningin Nu Mary aa hrukmi a rang angki fual a hram pawngah arfi pakhat fiang tein kan hmuh. Hi arfi cu a hleicenak a ngei tiah fimthiam hna nih ṭha tein an rak hlathlai. Baibal i Esther tuanbia ah Esther kong a langhter. Esther sullam cu arfi tinak a si. Cucaah Nu Mary cu arfi kha aa benhnak thawngin a nunnak sining zong Esther he aa lawh kha fimthiam hna an tahchung in an langhter. Esther cu Judah miphun a si i Babilon siangpahrang Nebuchadnezzar i nawlpeknak in amah kha a rak cawmmi Mordekai Jerusalem khua ram in dawinak dan an rak pek i siangpahrang Ahasuerus ukmi ram ah an rak i dor. Nikhat cu siangpahrang nu thim dingin ngaknu hna kha kawl in an rak khawmhnak ah Esther zong a rak i tel ve. Siangpahrang i a duh bikmi le aa tlak bikmi tiah Esther kha an rak chim i siangpahrang nu ah an rak chim. Cawmtu a pa Mordekai cu Esther kha Judah miphun ka si tiah ahohmanh na chim hna lai lo tiah a rak kamh. Esther cu siangpahrang nu sinak in Siangpahrang inn i a um lioah Mordekai cu siangpahrang inn hmai a phak ko nain Esther thawngpang kha a rak ngaih. Nifate in siangpahrang inn hmai ah a phan ko nain siangpahrang inn hngak Haman kha a dang nih a dang nih an kunpiak i upatnak an pek bantukin upat peknak a tuah lo kha a hmuh i Mordekai kha dantat dingin a rak timh. Cucaah siangpahrang innleng lei kam ah hritlaihnak dothlei pakhat kha a ser i Mordekai kha hrithlai i thah dingin caanṭha a bawh. Hi caan chungah Mordekai nih thawng a pek ningin siangpahrang kha kan thah lai tiah thli tein aa timmi pahnih kha a caan khel in an tlaih hna i a ye an yu khawh caah siangpahrang cu Mordekai kha aa tlak ning tein conglawmh dingin siangpahrang thilchuam an hrukter i rangcung cit in khuachung ah an rak chawhpi. Cucaah Haman khuakhannak cu teinak a rak hmu lo. Sihmanhsehlaw Mordekai cu Judah miphun a si kha a hngalh tikah Judah mi vialte kha thah dingin siangpahrang kha a chimh. Nawl awnh a si tikah thlai dingah thlai dingah ni 13 ni kha a ni a khiah. Esther cu cu kong cu a theih tikah a konglam kha a hal i tling tein a theih. Mordekai nih a chimh ningin Esther bawmhnak a herh ti kha a hngalh. Cucaah Judah mi vialte i khawmh in nithum chung rawl ulh thlacam ding le amah le a sinum hna zong rawl ulh in thla kan cam ve lai tiah a rak ti hna. Cu hnuah siangpahrang sinah a kal i Haman he hmunkhat in a timhmi zanriah ei awkah a sawm hna. Siangpahrang cu lunglawm tein a cohlan. Zanriah an einak ah Esther nih Haman i hualtlaimi khuakhannak kha a phuan i, Hi mipa cu Judah mi vialte thah dih ding a timh caah amah zong kha thah a ka timh a si, tiah siangpahrang le Haman hmaiah cun a phuan. Siangpahrang cu a dawt tukmi siangpahrang nu thah ding ruatnak a rak ngeih ruangah Mordekai ca thahnak tung Haman nih a phunmi tung ah khan va thlai u, a ti i Haman kha an thlai i an rak thah. Cu pinah Haman i aana vialte kha siangpahrang nu Esther kha a pek. Mordekai zong kha siangpahrang inn ah a sang bik hmunhma kha a rak pek ve. Esther cu hi nawlngeihnak kha a hmuh hnuah Judah mi kha thah dingah timhcia in a rak ummi an ral vialte kha thla ni ni 13nak ah voikhat tein pumh i thah dingah siangpahrang aiawh in nawl a rak chuah i amah miphun a simi Judah mi vialte kha a rak khamh hna. Bawinu Mary cu Fatima khua i ngakchia pathum sin a rak langh lioah Rosary thlacam ding, sual dantatnak tuah ding, semrelnak tuah ding, nikhatnak in zarh nga peh tein sual thlah, Bawipa thisa ei ding le amah he hmunkhat in minute 15 tluk Rosary cam ding a rak forhfial hna. Amah nih a hal bangin an tuah ahcun Russia ram aa thleng te lai tiah a rak ti hna. Bawinu Mary cu 1917 kum May thla in October thla tiang thla fatin ni 13 ni hlan ah a rak lang i ralrin a rak pek hna. Bawinu Mary ralrin peknak kha Khrihfa hna sin theihternak a um lo bangin minung hna zong thlennak ngeih loin pehzulh in an rak pil ṭhiamṭhiam. 1990 kum li kum hnu deuh zongah minung hna cu sualnak chungah an rak pil peng rih. Nain mi cheukhat hna cu Pathian kha an rak bochan i Fatima bawinu ralring peknak zong an rak hngalh. Cucaah Fatima bawinu kongkau pi in theih khawh dingah Fatima milem kha an khur an ser i vawleicung kip an kuatpiak hnuah Fatima bawinu kong kha magazine zong an rak chuah. Hi ruangah hin mi cheukhat hna cu sual ngaihchih in sualnak kha an hrial nain mi tampi hna cu sualnak chungah an rak pil ṭhiamṭhiam rih. Hi ruangah ngaihchiami intuarnak hna kha langhternak in Fatima bawinu milem hna cu ram cheukhat hna ah a mitthli a rak thlaknak kong tette hna a rak um. Hi thil canning a hmutu, a theitu hna cu an lung an i thleng i Bawinu sinin Pathian sinah an sualnak hna ṭhumh in an nawl hnuah Khrihfa ṭha sinak in zohchunh awk tlak an hmuh sualnak, zohchunh awk tlak an hmuh sual hnuah midang zong kha thlacampiaknak in an rak thlenter hna. Cu hnuah Russia ram aa thleng ding sual dantat innak rawl ulhnak suimilam pakhat pumhpiaknak, Bawipa thisa lennak hna zong in an rak i zuam. Bawinu thlacampiaknak thawngin Pathian zaangfahnak kha minung nih kan rak hmuh i daihnak muithlam hna kan rak hmuh. Chankhat te chungah Pope John Paul nih Bawinu Mary i thluachuah kum 1987 1988 kum kha ri a khiah i hleice thlacamnak hna kha vawleicung ramkip ah a rak tuahter hna caah kha thluachuah kum bak ah thlennak hna cu a pakhatnak Iran le Iraq raldohnak ah kum sarih tiang fakpi in an tuar hnu ah daihnak an rak hmuh. A pahnihnak, Afghanistan ram i Russia ralkap hna kha an hmuh ṭhannak thawngin daihnak hnatlaknak an rak ngeih. A pathumnak, a hleice bikmi cu Russia le America ram hna cu 1987 kum December thla niriat ni ah Russia hruaitu Gorbachev le American President Reagan hna cu hriamnam hrawhnak biahren biakamnak roca an rak ṭial. Hi kong hna kan rel dih hnuah Easter le Bawinu Mary hna i an i khat an i lawhnak kha a tanglei bangin hmuh khawh a si. Easter i a cawmtu a pa Mordecai cu Easter kha kham in a zohkhenh bantukin Saint Joseph zong nih Bawinu Mary kha kham in a rak zohkhenh. Easter kha siangpahrangnu sinak ah an rak chim bantukin Pathian cu Mary kha vancung ram siangpahrangnu sinak a rak khinh. Haman cu Judah mi vialte donghter dingin a rak ruah bangin khuachia zong nih amah lemsoinak in Thiang Thlarau kha hrawh ding a rak i zuam. Esther nih a fialnak hna bangin Judah mi vialte lungnget tein nithum chung rawl an rak ulh ruangah siangpahrang kha a duhmi vialte a rak chimh i a hal khawh bangin Bawinu Mary zong amah nih a fialnak ningin Khrihfa hna cu thlacamnak, sual dantat innak hna kha an rak tuah caah Pathian zaangfahnak kha an hmu i vawlei ah daihnak kha a rak chiahpiak. Haman cu Judah mi kha a thah dih a thah dingin le Esther zong nih a ral hna kha thah ding ni hleithumnak ni kha a caan an khiah bangin Bawinu Mary zong daihnak timhtuahnak thawngṭha kha minung hna sin a chiahpiaknak ni hna zong thla ni ni 33 ni ṭhiamṭhiam a rak si. Siangpahrang nih Esther cu Mordecai kha siangpahrang inn ah a sang bik hmunhma rengh kha ri a rak khiahpiak bangin Pathian zong nih Saint Joseph kha vancung ram ah a sang bikmi hmun kha ri a rak khiahpiak. Baibal Thiang i Esther tonbia le 1983 kum January thla chuakmi Soul magazine cungin lak ṭhanmi a si. Chingchiahnak a min theih lomi a phaw a rawk cang caah Nu Mary kong cauk pakhat in kaa thleng ṭhanmi a si. Hakha holh in a lettu Nobat Caling OSC Hakha RVA. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Catholic Pathian biacawnnak timi cauk chungin minung nih Pathian lehnak timi kong kan rak chim lai. Amah ti aa phuannak in hmuh khawh lomi Pathian nih a dawtnak tling khan minung kha a hawi tiah a ti hna i anmah lakah a tlongleng. Amah hawikomhnak ah a sawm hna i a cohlan hna. Kolose a ngan pakhat a hme 15, Timote kuatkhat a ngan pakhat a hme 17, Exodus a ngan 33 a hme 11, Johan a ngan 15 a hme 14 in 15 chung. Mah sawmnak i aa tlakmi lehnak cu zumhnak a si. Zumhnak in minung nih a fimnak le duhnak vialte kha Pathian sinah a chanh dih. A pum dihlak Pathian sinah a pek. Mah Pathian sin lennak kha Cathiang nih zumhnak nawlngeihnak tiah a auh. Rom a ngan pakhat a hme panga, a ngan 16 a hme 26 chung. Kan zumh i cu zumhnak i nawlngeihnak, zumhnak in nawlngeihnak cu theihmi bia cungah lungtho tein i dor kha a si. Zeicahtiah zumhnak biatak cu Pathian nih amah a khaan. Abraham cu mah bantuk nawlngeihnak caah i zohchunh awk a si. Ngaknu thiang Mary cu nawlngeihnak ah a tling bikmi a si. Hebru cakuat nih Israel pupa hna zumhnak kha a thangṭhat i Abraham zumhnak kha a thangṭhat khun. Zumhnak in ro ah a hmuh hngami hmun ah Abraham cu chuah awkah auh a von si tikah a ngaih i khoika ah dah ka kal lai ti kha hngal lo buin a chuak. Hebru a ngan 11 a hme 8, Genesis a ngan 12 a hme 1 in 4 chung. Zumhnak in biakamhmi ram ah mikhual le Pathian biak awkah a kalmi hna bangin a kal. Genesis a ngan 23 a hme 4. Zumhnak in Sarah nih biakammi fapa kha a pawi. Zumhnak in Abraham nih a fapa ngeihchunh kha raithawinak ah a pek. Hebru a ngan 11 a hme 17 chung. Abraham nih cuticun Hebru a ngan 11 a hme 1 i zumhnak kong a chimmi kha a tlinter. Zumhnak cu kan i ruahchanmi thil kha kan hmuh lai, hmuh khawh lomi thil hna kha an um taktak ko tiah lungtliannak kha a si. Abraham nih Pathian kha a zumh i cucu a dinnak ah a relpiak. Rom a ngan 4 a hme 3, Genesis a ngan 15 a hme 6. Abraham cu a zumhnak ah a feh caah a zummi vialte hna an pa tiah a cang. Rom a ngan 4 a hme 11, 18 a ngan 4 a hme 20, Genesis a ngan 15 a hme 5 chung. Biakam Hlun cu mah zumhnak kong tette khannak ah a rum ngaingaimi a si. Hebru cakuat nih Pathian hnatlaknak a hmumi pupa hna an zumhnak kha thangṭhat in a ṭial. Hebru a ngan 11 a hme 2 in 39 tiang. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan caah a ṭha deuhmi thil kha a hmuh chung cang. A Fapa Jesuh zumhnak vel kha a si. Hebru a ngan 11 a hme 40, a ngan 12 a hme 2 chung. Ngaknu thiang Mary hi zumhnak in nawlngeihnak kha a tling bik in a ngeimi a si. Zumhnak in Mary nih vancungmi Gabriel thawngthanhnak le biakamnak kha a cohlan i Pathian caah a si kho lomi zeihmanh a um lo ti kha a zumh. Cucaah zohhmanh, keimah cu Bawipa salnu ka si. Na bia bangin ka cungah tling ko seh, tiah a ti. Luka a ngan 1 a hme 37 in 38, Genesis a ngan 18 a hme 14 chung. Elizabeth nih a biak. Bawipa nih a chimmi bia kha a tling lai tiah a zumhmi nu cu thluachuakmi a si. Luka a ngan 1 a hme 45. Mah zumhnak ruangah hin Mary cu mi vialte nih thluachuak nu tiah an auh. Luka a ngan 1 a hme 48. A nun chung vialte le a fapa Jesuh vailam cung a thih tiang hmanh ah Mary a zumhnak cu aa hnin bel lo. Luka a ngan 2 a hme 35. Pathian bia a tling lai ti kha a zumh zungzal. Cucaah Bupi nih a thiang bik zumhnak pum a langhnak tiah Mary kha a upat. Kan zumh kan hngalh. Pathian lawnglawng zumhnak. Zumhnak cu minung nih pumpak in Pathian kan i betnak kha a si. Cu he ṭhen khawh a si lomi cu Pathian nih a phuanmi biatak vialte kha cohlannak a si. Pumpak in Pathian i pekchanh le a biatak kha cohlan a si bantukin Khrihfa zumhnak cu midang zumhnak he an i dang. Mah le pum kha Pathian sinah i pek dih cikcek le a chimmi kha tling tein zumh cu a hmaanmi le a dingmi a si. Mah bantuk zumhnak kha sermi thil cungah va ngeih cu san a tlai lo i a palhmi a si. Jeremiah a ngan 17 a hme 5 in 6, Salm a ngan 40 a hme 5, a ngan 146 a hme 3 in 4 tiang. Jesuh Khrih Pathian Fapa zumhnak. Khrihfami pakhat caah Pathian zumhnak le a thlahmi Fapa zumhnak cu ṭhen khawh a si lo. Khrih cungah Pa lung a tling tuk i Pa Pathian nih amah bia ngaih awkah a kan chimh. Marka a ngan 1 a hme 11, a ngan 9 a hme 7 chung. Bawipa hrimhrim nih a zultu kha a chimh hna. Pathian kha zum u, keimah zong kha ka zum ve u. Johan a ngan 14 a hme 1. Kannih nih Jesuh Khrih kha kan zumh khawh, zeicahtiah amah cu Pathian hrimhrim minung a cangmi bia a si. Aho nih Pathian kha an hmu bal lo. Pa ṭang cungah a ummi Fapa ngeihchun nih amah kha a hngalhter hna. Johan a ngan pakhat a hme 18. Jesuh Khrih lawnglawng nih Pathian a hmutu a si caah amah hngaltu le a phuang khotu cu a si. Johan a ngan paruk a hme 46. Matthai a ngan 11 a hme 27. Thiang Thlarau zumhnak. Khrih Thiang Thlarau kha a ngei lomi nih Jesuh Khrih kha an zum kho lo. Jesuh hi ahodah a si ti kha minung sinah a phuangtu cu Thiang Thlarau a si. Zeicahtiah ahohmanh nih Jesuh cu Bawipa a si tiah Thiang Thlarau loin a ti kho lo. Korin kutkhat a ngan 12 a hme pathum. Thiang Thlarau cu zeizong vialte a purhdah khotu, Pathian a thuhnak hmanh kha a purhdah khotu a si. Ahohmanh nih Pathian a ruahnak kha an hngal lo. Pathian a thuhnak hmanh kha a purh khotu a si. Ahohmanh nih Pathian a ruahnak kha an hngal lo. Pathian Thlarau lawnglawng nih a hngalh. Korin kuatkhat a ngan pahnih a hme pahra in 11. Pathian lawnglawng nih Pathian kha tling cikcek in a hngalh. Kannih nih Thiang Thlarau kha kan zumh, zeicahtiah amah cu Pathian a si. Bupi nih Pathian pakhat lawngte, Pa le Fapa le Thiang Thlarau a zumhnak kha ngol loin a thanh zungzal. A rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.